zoo tag kis sawv ntxov na, nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws na. Hnub no ces yog hnub thib peb na, rov qab mus cog qos dua thiab los los nag kawg li ntawm no na. Yeej hais uas tuaj ua hauj lwm no ces hnav ob lub tsho xwb ces thaum twg thaij video los hnav ob lub tsho qub xwb na cov phooj ywg txhob xav cas na. Ib ntus no ces txom nyem lawm thiab ces hnav tsho lub twg los lub qub xwb ces thaij video no ntau kawg tab txhob xav cas na cov phooj ywg sawv daws na. No yuav rov mus rau cov qos thiab no los nag kawg li thiab pos puab kawg na, tim tej no pos puab nti xwb. Hnub no mus cog ib hnub saib yuav tas li cas na, hnub so rau yuav mus tsev lawm thiab. Tuaj ntev ntev kawg li lawm thiab ces laj nyob li thiab. Tim tsev los tshuav ob peb tug nyuj thiab kuj ua tsis tau tau tiav thiab ces peb los ua tsis tau tas ces tuaj cog ob tsob qos no tag mus tsev na cov phooj ywg sawv daws na. Tag kis no ntawm peb no mas los pos puab nti xwb. Tag kis no nqha zos na, tag kis no mas kuj tias kuj pos pos puab tab sis tsis paub tias nws puas los nag na cov phooj ywg sawv daws na. Pos puab li no thiab tab sis xyov tias nws puas los nag thiab. Lawv nag hmo tau thiab nag mas los ib hnub nag kev no cov phooj ywg sawv daws na. Los nag li thiab, kev mus los los kuj npluag kawg li thiab. Peb tej hav no mas pos puab nti xwb zaum no na. Haj tseem pos puab nti li no xwb, tsis tau paub tias puas rov los nag na. Los tau ob hnub peb hnub nag na ntawm peb khu Điện Biên no na. Los nag loj kawg na cov phooj ywg sawv daws na. Npaj mus na cov phooj ywg sawv daws na, zaum no ces npaj mus na. Yeej tab tom ev kawm mus cog qos lawm. Lub neej no ces ua teb xwb ntag na. Yus cov kawm ntaub kawm ntawv tsis txawj ntse ces los ua teb, ho lawv cov kawm ntaub kawm ntawv txawj ntse ces mus ua hauj lwm, ua nom ua tswv, ua teb, ib hais ib leeg ua ib yam thiab. Thiab no cov phooj ywg sawv daws na, los nag kawg tim tej no pos puab nti xwb na, saib tim tej roob hav no pos puab nti xwb cov phooj ywg sawv daws. Pos puab nti xwb os. Ob peb hnub no ces los nag mus qhov twg los tsis tau zoo mus na, kev npluag kawg li thiab. No nej cov phooj ywg lam pab caum caum wb cog qos ob niaj hnub no xwb thiaj yuav rov mus tsev thiab na. Zaum no ces kuv tseem nyob tim sab dej no tos poj niam na. Tus pov thaub tseem tuaj txog tid na, tseem tuaj txog tid. Tseem ua qab, nws tseem muaj me nyuam noj mis, tseem ua qab na cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj txog no na, cov phooj ywg sawv daws na. Cas tuaj qeeb luaj lawm. Taug los txoj kev no mus na cov phooj ywg sawv daws na. Taug los txoj kev no mus no, no tod tod. Los nag kawg, tej kev npluag kawg mus no tod na. Txog seb, txog pem teb ua li cas, cas tau li cas ces mas thaij rau cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg sawv daws na, zaum no ces tab tom txiav kav qos na. Ces tab tom txiav kav qos na, kav qos no, txiav kav qos no, txiav tag pawg no li co na, twb lig lig na, twb muaj 8 moos no los nag thiab ces twb lig kawg li thiab. Tuaj li thiab ces tseem txiav kav qos no cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo koj niam, hnub no tuaj los los nag thiab tuaj txiav kav qos puas zoo siab thiab na? Hais nyob zoo rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws. No ib kwv kav qos, ib tug kwv kav qos rau no, ib tseem tab tom txiav kav qos no xwb na. Txiav tas ib mam li coj mus cog na. Hnub no ces kuv poj niam wb tuaj qos txiav no ces wb txiav ib pliag seb wb txiav tas coj cog txog txij twg na, ces yuav cog ib hnub yuav tas na. Qhov no twb yuav ntau luag na cov phooj ywg sawv daws na, dhau kiag lub pob ntsaum no rau pem toj ces tshuav tsis ntau na. Ces Ces li ib chim wb thaij ua li cas cog raws li cas ces mam thaij nej xauj rau cov phooj ywg sawv daws na. Ib chim no ces tav su no cov phooj ywg na, tav su lawm. Wb nyuam qhuav mus kwv ob plaub pob kab qos no los thiab, ces txiav tsaus ntuj cog haib tag npaum twg na. Chim no ces 11 moos ntau na. Hnub no mas tsis tshua los nag thiab, kav kav lawm thiab no cov phooj ywg sawv daws na. Cog tsaus ntuj mas yeej xav tas, tshuav tsis ntau kaj ntug txaus cawv ib hnub xwb na cov phooj ywg na, twb dhau lub pob no pem lawm. Tshuav ib kab tom sab tod thiab xwb. Mus noj su na, noj su koj niam, mus noj su. Ces ib mus noj su na, ib hais muaj ntsis tshaib plab tsawv, poj niam muaj ntsis tshaib tshaib plab thiab sub, nyiam cuag nkeeg hais lus li lawm thiab. Sawv daws txhob xav cas thiab na. Tom noj su no cov phooj ywg sawv daws na, los nrog noj su, hnub no seb poj niam ntim zaub tsis tuaj su na. Ib hais tshuav ib leeg xwb ces 11 moos txhais na, 11 moos ntau lawm. Tab tom los noj su kiag kiag yuav mus txiav kab qos yuav mus cog thiab. Lub neej ua teb ces niaj hnub tuaj thaij liaj thaij teb, thaij yuav niam txiv rau nej xauj xwb los txhob xav cas na, thov nej sawv daws pab caum caum txhawb txhawb nqa wb thiab. Rau qhov tias wb lub neej kuj txom txom nyem thiab ces wb thiaj tuaj cog cog me ntsis qos no thiab. Es cov phooj ywg sawv daws, sawv daws pab txhawb txhawb nqa. Zaum no ces poj niam tiv tau ib co zaub dab tsi thiab mas tso rau nej xauj saib na cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg sawv daws na, poj niam ntim zaub tuaj ua su na, ib tais mij thiab ib tais zaub kib no thiab. Lub neej txom nyem ces no no xwb na cov phooj ywg sawv daws na, los txhob xav cas. Caw ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los nrog wb noj su na, los nrog wb noj su li na ces tham li wb noj su lawm na, ib chim yog tias wb noj su tag li cas no peb mam rov thaij rau nej xauj dua na cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg sawv daws na, zaum no ces noj su tag ces rov tuaj txiav kab qos na. Txiav kab kom tas yuav mus cog thiab, chim no 2 moos na, noj su tag ces rov tuaj txiav kab qos na. Seb peb cog tas li cas ces ho thaij rau nej xauj na, cov phooj ywg sawv daws na. Ces tham li os, peb txiav tas peb mus cog ib tog kuv thiab na. Ces 2 moos na cov phooj ywg na, cog cog tas no haus dej tso, haus dej tso na, sab kawg li, tsheb seev no thiab. 2 moos ne. Chim no ces tshav ntuj na, tshav ntuj kawg li lawm thiab, tiam sis mas cia saib kaj ntug puas los nag na. Tam no ces qab ntug tej kaj huv tib si lawm na. Qab ntug tej kaj huv si, pom ntug ntsuj huv thiab, tiam sis cia saib kaj ntug puas los nag na. Thiab tej roob hav no los nws kuj pom zoo lawm thiab na. Ho txoj kev no ces txoj kev mus rau Lais Tsau thiab Laus Kais na, cov phooj ywg sawv daws na. Mus rau Laus Kais thiab Lais Tsau mas txoj kev no na. Mus no pem na. Zaum no ces cog yuav tag na cov phooj ywg na. Cog txog ntua pem luas ntawd na cov phooj ywg sawv daws na. Puag nram qab nrad tuaj dim na. Cog tuaj txog pem luas no ntawd na. Yog txog ntawm kev no na, txog no ntawd na, luag teb nyob saum no ntawd na. Tej zaum kav tsis txaus thiab ces yuav cog txij ntawm no rau tod xwb na. Cog ntawm kab nroj no rau tod xwb no na, txij ntawm hav no rau tod los nrad xwb. Kaj ntug cog ib hnub ces yuav li ntawd xwb no cov phooj ywg sawv daws na, kav kuj tsis txaus thiab. Tuaj cog tau plaub hnub tsib hnub no ces cog li ntawd xwb no na. Ua tias ib hais ob leeg thiab xwb ces li no xwb twb yog sib zog kawg thiab no cov phooj ywg sawv daws na. Tsim no ntuj twb tsaus thiab, 4 moos tag 5 moos lawm na. Sawv daws, yog tias hnub no wb tuaj cog qos hnub plaub, hnub plaub lawm, nag los nag ces tsis thaij. Hnub plaub lawm ces ib hais uas sawv daws ib cov wb cog qos hnub no tau ob peb hnub no los txawm tias tuaj thaij cog qos xwb los cov phooj ywg txhob xav cas na yom, ho pab pab cov wb thiab. Es wb cog tej zaum kaj ntug wb tuaj cog ib chim ces yuav li ntawd xwb na. Kuj Kuj tau ntau thiab ces yuav li ntawd xwb. Yav los tej zaum kav tsis txaus ces peb yuav ntawd xwb na, vim yog tias yuav maj mus tsev thiab tuaj tau ntev ntev kawg lawm, tuaj tau tsib hnub los rau hnub na. Ces kaj ntug yuav cog ib chim ces yuav mus tsev, muab tsuas tso yuav mus tsev na. Li no ntsib nej cov phooj ywg li no yom, yog tias wb ho cog qos tas wb ho mus tsev no los wb ho rov thaij rau nej xauj sawv daws na, ho ua tsaug nej txhua tus pab caum kuv poj niam wb los tas no thiab, ua tsaug ntau ntau na. Zaum no ces yuav tsaus ntuj ces twb 5 moos ces wb mus tsev na. Sib ntsib tso lwm lub sij hawm, nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws na.